Awe nos ta na e tereno net pa zuid di scol Oro Obou, caminda cu nos ta bay organisa e siguiente Baki den Bario. Un esfuerso grandi, conhunto di Selimar, di City Inspector, di Dayway, di compania 40. Nos tin diferente partners cu ta contribui na e momento cu Aruba ta bin hunto pa mira cu cada un di nos, cu un esfuerso conhunto, por yuda tene Aruba limpi. Akinan, nos tambe tin e prome Baki den Bario pa 2026, caminda cu nos a scohe un area cerca aki di Tanki Leendert, pasobra nos a haya peticion tambe di parti pa nort di nos isla pa tin Baki den Bario. Nos ta sumamente contento di por duna e oportunidad aki y na mesun momento nos kier anuncia cu e pensamento y e plan pa locual ta trata bakinan fiho den bario ta hayando su forma. Probablemente na final di maart, inicio di april, nos lo habri e prome sitio di baki di bario permanente, esey cu 24/7 lo tin e baki disponibel y esey lo ta na area di Barcadera, cu ta e prome cu ta bay wordo asina como un pilot project pa nos mira con e ta bay funciona. Na e momentonan aki ta un poco dificil pa calcula cuanto necesidad bay tin na momento cu bo ta habri 24/7 y esey ta algo cu tin cu midi pa ora cu nos plania pa otro barionan. Sumamente contento atrobe di por tin e partnership aki prepara pa ricibi tur e desperdicio cu nos comunidad nos mira tambe cada siman cu nos den bario. Ainda ta un tema di preocupacion den barionan. Hopi no tin e parti financiero pa paga un pick-up y tampoco pa bay paga un lugar comercial pa ricibi sushi. Anto e hopi sushi ta keda den e sitionan di area residencial of area comercial of area publico y esey ta algo di tema cu pa nos tur tin cu pone atencion maximo pa nos por atende. Nos ta hopi contento tambe cu e hecho cu nos ta hayando colaboracion di ATA y Minister Cecilia pa locual ta trata e baki den bario permanente. Y awe nos ta asina e prome paso pa cuminsa toch keda sostene baki den bario te e momento cu den barionan suficientemente distribui rond Aruba tin bakinan permanente y ora e forma aki di baki den bario un pa luna ta bira menos necesario. Nos a habri aña, logicamente, cu tur hende na cabes na carnaval y ora e a duna oportunidad na nos comunidad pa enfoca un rato ariba e otro parti cu nos ta activo den dje, pero e necesidad ta keda y p'esey awe nos ta anuncia cu dia 7 di maart, di diasabra mainta 7 or, nos ta aki ariba tereno liber net pa zuid di scol Oro Ubou, caminda cu nos tur lo tey, Selimar lo tey, City Inspector lo tey, DOW lo tey, 40 lo tey y henter nos ekipo cu ta traha ariba baki den bario tambe lo tey.